dufise akanyamuneza ho gusubira kubana namwe hano muri iyi ntara nziza Gitega, turi kumwe duteramiye ku ijambo ry'Imana, kandi mu gihe turiko turarangiza uku kwezi twabanza gukengurukira Imana ko yaturinze muri uku kwezi, kandi twongeza tuyisaba yuko no gukurikira byogenda neza, kuko ubu turiko dutera dusozera umwaka. Nico gituma ari igihe cyo kurimbura ico twakoze muri uyu mwaka. No munsi turi ku civugo cyo gushimira bitangiye abandi. Ubu urumva uzi ko yitangiye abandi intwari, abanza kuraba umwimbo. Ibiga ntibigoye kumenya burya witangiye abandi. Ubu turi mu ijambo ry'Imana, nama ndaba uri kurasoma umwami rurangiranwa yitwa Salomo. Abagore babiri bahaririye ku mwana, umwe yavyaye umwana arapfa, uwundi nawe akomeye aca mwiba umwana akomeye amuha uwapfuye. Salomo mu gupima neza uwavyaye uwo mwana yavuze ati reka umwana rero tumucemo kabiri, umwe atwara igipande uwundi igipande. Ubutamuvyaye ati nyarutsa camwo kabiri tugabure, kugira ngo nawe amere nkuko vyamugende. Ubutamuvyaye nawe ati ntukoreko umwana wanje nofuma ndamubona ari mu minwe wundi hako ndamubona yapfuye. Ntumva wamuvyaye ko cyumumenya. Ibi bihe turimwe kugira umenye wabivyaye urabiki. Imbwira hariho umuntu agenda arishima ngo nuwarugwanye mugari wari kwaravyonga, kandi birabaho kugenda uravuga uti ndi intwari wese ubivuga. Rero buyi ikintu cyose ubuntu burihabwa kandi uravyerekana, kuko hari nko uwo woshobora kubona uti urya kweri urya koko genda muravye urya aragwanye. Rero ni nk'uko iki civugo mufise uyu munsi ni civugo ntimugire ngo kiroroshe gutahura mu ijambo ry'Imana, ntimugire biroroshe. Nico gituma rero tuvuga tuti mwese umuntu wese yame yiteguriye urugamba. Kugira rero witegura urugamba, kora ibikorwa byo gukunda igihugu, nk'ubukarara kwijoro utaryamye ku gihugu gusa. Haje buri muri entraînement, kuko ntuzi bizobejo. Gira entraînement mu gukunda igihugu, mu gukora ibikunda igihugu. Ugize fraud ukamwankira, uri igiturire uti no nibishoboka, umuntu ntashobora kurenganywa mbona. Haje buri kuragwanira igihugu. None rero twese cyo twagenda tuzi no kwiga gushima. Ico kibi cyambere, kwiga gushima. Iyo wize gushima ivyo ufise uca wiga iyo wabikuye, kuko ntushobora gushima ikintu utazi yo cyavuye. Hanyuma gaca ushima uvuga uti sha bajya iyo batababo kwere ahasimba ndahari. Kwiga gushima, hanyuma gaca wigana. Rero wejeje gushima ucuvuga uti nanje jeho nta reference nofata, nanje ubu ko atari ivyo gupfa nanje nkagira kantu. Imana rero igume iduhezagirira intwari zitangiye urugamba, yongere ihingoga abatabarutse, kugira ngo nabagume batanga akarero keza n'abandi bo biganako, kuko bakoze vyinshi kandi bikora inka. Kandi twese tukaguma tubibuka tubashigikira, ntibajegere tubona kuko bacabona ko atakintu turimo.